Suud mamaca maca polné. Wang ia samping. Duh, Déwa Ratu Agung. Né mangkin i bapan Sampik di sasampun usan maca swala patrané Sampik. Ngraris né mangkin nyaut nyangkol kuat layon i Sampik. Ciri suba kalah. Duaning i babah Sampik sampun ngemasin padem. Rumasa karasayang antuk minakadi bapannyané. Rumasa kalah. Mémé bapannya nungkulin. Dikalaning punika makadi mémén kalawan bapané babah Sampik, duh Déwa Ratu Agung. Ngelut buat layon i babah Sampik. Mangaling masesambatan. Dikalané bapannyané nyangkol, ngelut layon i babah Sampik. Sinambi mapariselsa saha masesambatan. Nyén ja ngawé awanan cening mati. Uduh, né to cening, cening babah Sampik pianak bapa. Dong dadi las carya nyén cai ngalahin bapa mati. Nyén ja ané ngadakang ukudan cai ngemasin mati. Cening sing ngelah salah. Nah, buina bapa kalawan mémén cainé suba pedas. Cai lamunan jani ngemasin mati, sing ja ngelah pelih buat laksanan cai. Ento rongrong gogor pispis. Nah, né jani mémé kalawaning bapa mapangidih tekéning atman cainé babah Sampik. Nyén ja né ngadakang cai mati, gorgor bispis uit uling kadituan cening. Nah. Mati truna kabiséka. Dong dadi moné lacur nyén anak buka bapa ngelah pianak cai. Mati teruna di pelengan cai. Babah, babah Sampik. Sing ja kagét cening manengel abadi. Nah, né to jani kéné, kéné nyén babah Sampik pianak bapa. Sing nyén kagét mengel abedik anak buka cai. Ya. Yadin maring kawan. Di pelengan buka jani jengahang pesan keneh cainé babah Sampik. Yadiastun ja cai mikonihang kasangsaran, tegal panyangsaran, yadiastun cai ada ditu di kawah candrané. Apang bisa cening alih. Ulih kénkén ja lantas cai maut saka, to nyén babah Sampik. Apanga sida nyén cai to ngalih ngorgor ané ngadakang cai ngemasin mati. Weles apanga neraka. Walesang, walesang sakit atin cainé. Apanga sida nemokang neraka ané ngadakang cai ngemasin mati. Nadu madan né cening mangalilir. Nah, né jani ada nyén té buat pangrestitin mémé tekéning cai. Dumadak, dumadak manggih luih, mangalilir anak buka atman cainé Sampik. Mémé masaudan. Buina sangkaning sanget nyén mémé bareng sakit ati kakalahin tekéning cai. Yéning cai sida ngorgor nyakitin anaké sida ngamatiang cai. Gumanti masa sangi anak buka mémé. Kapekon ngaturang guli. Yéning buat sesangin méméné nyén to cening. Tuah mémé masa sangi ngaturang guling bebangkit nyén to cening. Kakonjak. Lén lantas sida macikna. Dikala ditu cening sida ngawinayang kanerakan ané nyakitin cai. Kakunca ngasemanyang anak ka buka mémé.